Nɛmɛ breaking news, ɛ breaking news kä kɔn diaal luaak nɛy kɔ bia nɛmɛ bia jɛ cia kä kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän nyadun kä nyimɔrun Mɛri Yaŋ Dɔw Pal min bi bɛ raar ɛ tɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɔ ba nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ cap ruac kɛ thok ɛmɛ ruac ɛmɛ ba yɛ la lär ɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ South Sudan. Ca latdiɛn ca jɛ tuɔɔk kä rɛy dhɔaar kä Nathɛr ɣöö ca cap ca kä buɔ̱m ɛ kɛn kä ca na waŋ rɛy duel lëë. Ɛn tämɛ mat ruac thokdan ɛ payɛ la̱t kɛ kɔr dägiɛn da̱ŋ rɛw ti kɔn ci wä jɔw ala ɣöö jɛn. Lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran kä Nathɛr. In ɣöö jɛn rɛy dhɔaar mi tëëkɛ nɛy tia̱a̱ thi̱n ti la gaat kɛnɛ män jɛn yuɔth rɔ̱dun jɔw ala ɣöö mi lar kɛ jɛ kɛn ci thor biɛlikiɛn ci jiääknä kɛn jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ ɣöö ci thor biɛlikiɛn. Cikɛ jiääk kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ South Sudan jɛn pua̱nykiɛn liɛp kɛn rɔ̱diɛn kɛ kui̱ kä ɣöö ba nɛy tin kɔn te tetdä dun ciɛ tetdä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl White Army jɛn pua̱nykiɛn ba kä woc rɛy dhɔaar. Ce̱tkɛn tämɛ mi ci nɛy tin kɔn te rɛy dhɔaar kä Wulaŋ mi cikɛ cop kä Juba South Sudan dee ma yɔt ɛ kɛn anytime. Ala ɣöö lär ɛmɛ wëë kä gaat kɛn män ɛn ɣöö jɛn diɛŋ a jɛ gɔaa ɣöö bia gaat bia kä woc thiek kä dun dee yɛn kɛ naŋ piny cieŋ. Gua̱thni tin kɔn ro̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee kɛ nan kɛ mac nan ba duɔ̱c yɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ South Sudan. Ti̱ti̱ ca kɛ plan ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th mi bäär ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ nɛn jɛ la ɣöö kɛn mɛ ka̱c kɛ raar ca rɔ gui̱i̱r ɛ gɔaa. Ca lar bä gɔaa nɛy tin kɔn la ji̱ amni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn tɛkɛ kuakiɛn te jɔw te liɛp kɛ ti la dɛy. Kɛ nɛy tin kɔn tin bëë kɛ raar ɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn wa cikɛ cop ɛn walɛ bä kɛ jɛn pek ca da̱r ɛnan. Bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn dee mac dee yɔ̱t ɛ kɛn. Mi la̱t kɛn tämɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn go̱rkɛ ɣöö ba yɛ juɔc raar ɛ wei yɛn nɛy tin kɔn la dee in bo̱r. Go̱rɛ jɛ gɔaa bä ɣöö gua̱th tin kɔn tekɛ tey jɛn bä cia bia ta̱yɛ thi̱n kɛ wä ki̱n mi ciɛ wä ki̱n ɛ plandiɛn ca yɛ plan ɛ kɛn. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba yɛ mak ɣöö lar kä jɛ wa dee in bo̱r jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ko̱r wa̱a̱r cɛ yɛ ŋäc. Yɛn nɛy tin kɔn te nän nɔ ciɛ nɛy ti kɔn te thiekä kɛ nɛ kɔn kä ɣöö jɛ rɛy dhɔaaran go̱rɛ jɛ bia gaat bia kɛ cop kä bia nɛmɛ bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn kä kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ plan lat kɛ kumɛ la kumɛ Jinub Sudan kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nathɛr. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ jɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran kɛn cikɛ wëë la ɣöö wäkɛ kɛ mal ce̱tkɛ mëë ŋäc yɛnɛ. Nikɛ mëë ci ko̱rɛdan cɛ tuɔɔk wäkɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn walɛ ni revenge kɛ ɣöö kɛn bikɛ nyieny kɛ cap la cap dhɔaar. Jɛn cia nɛn ɔn tämɛ rɛy dhɔaar kä Nathɛr jɛn bökɛ jɛ kɛ mac ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ciɛ kumɛ Jinub Sudan. La ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ca rialikä kɛn kɛ ɣöö kɛn wäŋni kɛn kɛ ɣöö görkɛ jɛ bak män kɛn a gaat bakɛ dhil wä nääk kɛn. Thilɛ ram mi görkɛ ɣöö ba la lär kä mi nan lɛ rɔɔdɛ tämɛ ci nɛɛkiɛn cikɛ cop kä kɛ tha̱a̱ŋ nɛɛnikiɛn kɔn te dɔɔr. Ca jɛ lar kɛn a gɔaa ɣöö ba kuɔm mɔm piny ɛ dee kɔn dee jak kɛɛl kɛ kɛn gua̱a̱th mi. Wa kɛn pua̱nykiɛn ba rɔ mat dee kɛn i̱ ti kɔn kɛn cop dɔɔr ruacnikɛn kɛ cap tin kɔn te tetdä. Nɛɛni tin kɔn kualɛ cɔl i̱ cap wec thori ɛ la dee yɛ te tetdä. Dee ni nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec lo̱k ni ɣöö ba kɛ nään nɛy dan ɛ jɛn ɛ kap kɛ rɔ̱diɛn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä jɛn go̱rkɛ kɛn ɣöö kɛn.